Dear Mr. Longley, naimbag nga orasyo amin papagayam, ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod, iti pagayam ang nagpailingad itinagan as Selma, at taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley, nasingpet ti asawak, ngem naglablabesak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Selma, dito'y drama tayo. Dear Mr. Longley. Sino dyan nadamag ko nga intulod mo kano ije balay dati pinalingke na? Ha? Nay. Huston! Di ka agibuong iti gamit. Ni Mercy dyan intulod mo? Talaga ka di nga da relasyon nyo? Nagadu nga minti imot na. Kat kaasimat, iso nga intulod ko. Ha? Ti kunamkit di. At da relasyon nyo iti dayja babae. Kastamanan adagos ti pampanunutam. Pagnomat! Dinto pa'y tulungan ti daduma? Si kantukit din? Nairanamat asyak ti kagiddan na anag na. Awan mat sa bali. Apay nga min ang makigiddan kakankwana, Aber? No di ka talaga akursunadam dayja Mercy. Sa bagay, insina ti asawa na. Iso sige, soblat mat. Huston! Nuan niya laditan ti sasawam, Selma. Makauma matingiwat mo. Wan! Amok! Naumakan kanyak! Ngamin, kursunadam ni Mercy. Sige lang! Mapan ka iti ayan na! Huston kunakmat! Nakababain ka dagiti ka aruba, numangagdaday ta nga ibagbagam. Ay! Awan bebiyang ko kadagita ka aruba! Tasaan nga isuda timang pakpakan kanyak! Tadagita ka aruba! Day tala agsisiem ti ichismis dadamuda! Talaga na umaakon kan ka, Selma. Makaamukan! Di da ka manlangan! Hoy! Rudy! Agsubli ka ditoy! Sa dino ti papanam! Ay una yung tingiwat mo, Selma. Nakapigpigsa. Aglalaaw ka manan. Kasanumat nga min, nanang. Pinanawanak ni Rudy. Kat agsarsarita kami pailaang. Ay na, amamukan, Selma. Kababain, tikas na nga aramid mo. Awan lakat agpukpukaw ka. Aramid ka di tinasaya at nga asawa dayta. Ay nananang, isakit yung manan di manugang nyo. Kat maditi naramid na. Sika, ti maditi aramid na, Selma. Nasingpot ti asawam. Kat awan pilawak kan kwa. Iso mabalin ka di. Agbalbaliw ka matan. Awan madi nga aramid ko. Agbain ka kumamot ka dagiti kaarubam Si kalati ka na yun nga agpukpuk ka ditoy. Tuladam dagiti padam ami misis ditoy. Naanos da nga asawa kan ina iti pagtaengan da. Sige, agawid kayo, nanang. Umay daklagayam sermonan. Nasingpet ti asawam, Selma. Idinto ta si kakat nakauy-uyong kakankwana. Barsa kampay itinoan niya laditan. Kunana. Agbalbaliw ka. Sakbay ang mauma ti asawam kan ka. Hoy, Mercy. Si kagayam day tasarsarunuak nga agpaspaseksi amagmag na. Ha? Ay, sa bagay, kasta talaga ti insina ti asawa na. Agpaseksi. Tapno addamanan mang sirpat asabali. Correction, Selma. Siyak tinangisinak kan nilakay ko. Gaputa sugador kan Bartak. Iso ka di nagsapul kan iti sabali? Ha? Apay ka di akasta ti saom, Selma. May saak ka di apagimimunam? Iso akasta ti panagsasaom kanyak? Awan sabali ang makasungbat iti dayta asaludsod mo. No di si kamot laeng. Nay, apay akas tatarupam, Selma. Agkurkurit-ritain. Manutawan mon aya. Ha? Ne, apay atirupak tinadlaw yo, tatapidot. Agkurkurit-rit nga rudain. Lakaya kaon. Hanggang makita klat ti kurit-rit di tarupam.
Pudno ka di, tata? Wan bait. Bayamon Ala, ikan na kun iti sabon anabanglo, tata. Ato iti bayad ko. Ay na, Selma. Urayan niya pa'y asabon ti aramatem di tarupam. Saan na maikat ti kuretret na. Ti agas na dayta ket isem kan katawa. Anya ti sasawam, tatapidot. Sana nasaya at nga ungit ka nga ungit. Tano kasta ka kanayon. Mapuno iti kuretret tarupam. Wen nga agpaiso. Madlaw dagiti kuretret iti ropak. Pudno tinakuna ni Tata Pedot. Anyamutan. Kaslaak mo't lag taw-tawanan iti 50. Adda ka matgaya man. Ne, apay day tabag. Papanam, Pumanaw akon dito'y balay. anya? Nauma akon iti ugalim. Sa nabalay, tawan mat anak ta. Isu nga ayos laeng nga uray panawan ka. Apay, asino tinangiso katam kanyak, ha? Asino? Awanan bibiyang mo. Ditakan. Pimanaw at talagan. Ti awanan bain. Saan amabalin nga isukatnak iti sabali? Ipungot ko no asino man dayta a babae. Nasabat ko iti dalan nila kaymaw. Panawan na kakanon. Saan amabalin nanang? Sa pulak ida iti babae na. Kat pagtimugak ida. Nagsarita kami. Kat imbaga na no anya ti rason no apay apanawan na kan. Gapo taada babae na. Dayta tinalawag. Panawan na ka ti asawam, gapo iti madi nga ugali kan aramid mo. Saan na kan nga ay ayatan ti asawam? Wan, kasta ti kunana, nanang. Taada nga min babae na. No kastaman bilang, si kamot la ti akimbasol, Selma. Ha! Nagsingpot ti asawam, ngam kanayon mo mo't abugkawan kan barsakan iti no anyala ditan. Kwa, Iso akasano nga raod amakaanos? sige lang, nanang. Awan bibiyang ko iti kayat nang aramidan. Nga oray adan sa bali a babae iti biyag na? Asino a babae, nanang? Diyak amaw. Saan ang mabalin? Iti kanito nga agsabat ti dalan mi. Talaga apangatak ti babae na. Agyamanak na nasabat ka dito'y dalan, paritasyon. Apay ka di, Mare. Nakitam ka din no sa dino ti ayan ni Parim Rudy? Ay, jak mo Apay asap sa pulam. Gaputad da babae na. Ay na, Mare. Hindi pa lang nga pagat-atapam ni Pari Rudy nga da babae na. Amo, Mare, nataar nila kay mo. Nasingpet pa'y. Ngam nagalas ti aramidam kan kwa na. Siguro agad pinanawan na kan, ngamin, naumakan kan, Mare. Ngamin, nagalas mat ti ugalim kan kwa na. Nagturad kamatan amang ibaga kanyak iti dayta. Mare, nakasaysayaat ni Pari Rudy. Iso ano di mo saysayatan ti panakilangan mo kan kwa na, ay talaga atalawan na ka. Padasen na. Ang mga agbabawi kan to. Iso asapulam nila kay mo, kat akid daw ka iti pamakawan. Kat agbalbaliw kan, Marisalma. Imayak, nanang. Taumay ko ibaga, anao maakon iti anak nyo. Ha? Diyakon makaanos iti ugali na. Sipud pay, nakauyuyong kan nakaungungat. Awan tinasaya at apan nakisarita na kanyak. Isula akanayon ti husto ti aramid na. Mabalit ka di nga urnusan nyo ti amin, Barok. Namin anon akasta, nanang. Da kayon tupay nga inana, kat di na denggan ti pamagbagayo kan kwa na.
Ay, jakman ambo iti dayjay nga anak ko. Nanang, pakawanan da kuma. Ngam talagaan na akon kan ni Selma. Jak kayatan ti agsubli ijay balay. Agsina kamin. Amangan mo't no aginawan ti asawam, iso akas jay. Amuyong mo't nga idipay laang akas jay ti ugali na. Nakababain at talaga kadagiti kaaruba. No kastati ko ng barok. Ngam sa apay lakuma, tamaurnos yumutlaang ti amin. Tan umabalin, jak kumakayat nga agsina kayo. Nanang, Kat, sa dino nga ron ti ayan mo ita. ijay balay dagiti dadakal ko, nanang. Ay, sige nga ron barok. Ngam pangaasim kumaa. Di mo isinsina ni Selma. No di kat urnusan nyo kumati relasyon nyo nga agasawa. Panagkunak, kat saanan ang maurnos pa'y, nanang. Gaputa talagaan na akon kan ni Selma. Isu apakawanan dak kuma, nanang. Kasta ti imbaga ti asawam, idi imbay dito ibalay. Nauma kanunkan ka, isinanakan. Sa dino ka no ti ayan na. Nagawin ijay balay, dagiti naganak na. Kasta gaya ma. Pues, surutak ijay. No surutom ijay, agkid daw ka iti pamakawan na. Kat urnusan nyo ti amin. Apay, kayat mo nga agsina kayo? Saan Pues, ingka agkid daw iti pamakawan na. Kat agbalbaliw kamutan. Anya ti ibagam ta inmay ka, Selma. Umayak agkid daw iti pamakawan mo, Mercy. Sorry pakawanan na. Gapo iti nasakit apa nagsasaokan ka. Kan pangaasim, tadi na kun pagimimunan, Selma. Katapno saan kan nga agemon? Or no sam ngamin day tabagim. Kanayon ka nga agdigos. Agbabanglo ka. Tapno ada kumpiyansam iti bagim. Ha? Tapno saan kan nga agimimon. Di pa'y madikan ka. Ipilit mo akarelasyon nak nila kay mo nga uray saan mat. Nakitam laang anagiddan kami ijidalan. Ipapilit mo nga da relasyon mi. Nugas tam laang. Ama nga no isina na kan nila kay mo. Gaputa maung-uman kan ka. Mercy. Nagasat ka. Takinayat na ka nila kay mo. Katsaya atom ti panakilangan mo kun kuana. Tapno di na ka isina. Nakaumay ka man dito'y balay, Mariselma. Mabalin ka di atulungan na, paritasyo. Sika kumati ibaon ko ang makisarita kan nila kay ko. Tagsublin ija balay. Anya? Paya siya. Nasaysayat, ano si ka mismo? Kuang amin. Mabainak kada katugangak. Pinagsasawak ngamin ti katugangak a babae. Iso ang mabainak ang mapan ija balayda. Ay, pasensya kan, Mariselma. Saan ka matulungan iti dayta? No kaya't mga kasarita nila kay mo, si ka na mismo ti mapan iti balayda. Rumba nga mom ti agpakumbaba. Mabainak ngamin nga agpakita kadagiti katugangak. Paritasyo. Ay, pasensya ka na talaga, Mare. Ngam awan oras ko iti pangibabaw nam kanyak. Nasaysaya at no si ka mismo ti makisarita kinila kay mo. Apay, anya ti bagam ta inmay ka? Nanang. Kasarita ko man ni Rudy nga agsublin ija balay. Ammom ka di amas kay kayat ko pay, adito'y balay ti pagnaudan ni Rodi nga anak ko. Iti kasta. Mailabaak iti kawas na. Mailutuak iti kanan na. Ta ija balayo, iso ti tagalaba, ken tagaluto. Idinto, taadda trabaho na. Pakawanan dak ko nanang. Ay, urean niya pa'y ti ibagbagam. Diyak kayatin nga agsubli ti anak ko ken ka. Iso apumanaw kan, bastos a manugang. Ha! Kunamlan asino ka launay.
Ay awan ni Rudy, na pan nagtrabaho. Isu nga agawid kan. Rudy, inururay ka dito'y dalan nga agturong di tabalayo. Takayat ka kasarita. Agyaman agtadakan. Anyat ibagam. Rudy, agsubli ka kuman ijabalay. Tapno anya. Tapno inaldaw nga apa anak. Gapo iti kinasilosam. Saan na maulit? Kastaman ti kunam idin. Ngam awan latat nagbalbaliwam. Lading itag. Ngam jak kayat ti agsubli di balay. Natal na ti panunot ko di tabalay mi. Rudy, Awanan panagayat ko kan ka, Selma. Nauma akon kan ka, gapo iti ugalim. Ala, agawid kan. Ta sa anak asumurot kan ka. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Rabiin, ngam imay ka dito'y balay, Selma. Kanagsangsangit ka. Apay, Nanang, di na kun kayat ni Rudy. Awan ka nun panagayat na kanyak nga asawa na. ay, dayta kat ngamin, tanagalas ti ugalim. Anya nga nga ron ti mabalin mo, no di na kan kayat. Nauman akan ka. Aging ita, agnanaed pay lang ti asawak ijay balay dagiti dadakkel na, Mr. Lonely. Siyak itaan ti pagsasaritaan dagiti kakaaruba mi, iso a mababain akon. Agdanagak, gapo ta mga no isukat na nilakay ko. Tuy pagayam mo, Selma. Agyaman pagam Selma iti daytoy apakasaritaam. Kastay kunadan, nuan niya ti inaramid mo, si kamot laeng ti aglakam iti ibunga na. Angam ala, ipakitam ti panagbalbaliw mo. Taday ta ti amok awagas, tapno agsublikan ka nilakay mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan as Selma at taga Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsakot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami ti kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.